הייבן אן, איך באגריס אייך אלעמען, א גרויסער פובליקום האבן מיר היינט, און מיר וועלן פירן די היינטיגע פרעזענטאציע אויף אידיש און אויף ענגליש, און איך האף אז מיר אלע פארשטייען ביידע שפראכן. ערשטנס אויף אידיש, after that something in English. מיר וועלן איצט האבן די פרעזענטאציע פון א נייעם פרישן בוך וואס הייסט השם יקום דמו, דמם, May God Avenge Their Blood, פון רחמיאל בריקס, און דאס איז א טריפטיק פון דריי ביכער, איבערגעזעצט אויף אידיש, פון אידיש אויף ענגליש דורך ירמיהו אהרן טאוב, וואס געפונט זיך מיט אונז, מזל טוב, יישר כח, און דאס בוך אויכעט וועט האבן א נאך, האט א נאכווארט וואס ער צוזאמען מיט בעלא בריקס קליין, וואס אויך געפינט זיך מיט אונז, האבן געשריבן צוזאמען, און פארשטענדליך בעלא איז געווען א וויכטיגע שותפ'טע צו דעם גאנצן פראצעס. I just say that we, I need to translate to English or not necessary? Not necessary, אלע פארשטייען אידיש. גוט, איך וויל אייך זאגן אז דאס וואס די טאכטער פונעם שרייבער, פון ירחמיאל בריקס זכרונו לברכה, געפינט זיך מיט אונז, און זי איז שטארק איבערגענומען פארשטענדליך פונעם פאקט אז א בוך פון איר פאטער ווערט איבערגעזעצט, דריי ביכער פאקטיש, איבערזעצט אויף ענגליש, דאס איז א סיבה באמת זיך צו פרייען, ווייל דער בוך מיט זיין אינהאלט, מיט פראזע און מיט לידער, וועט נישט בלייבן א זייטיגער פענאמען נאר פארן אידישן פובליקום, נאר עס קען איצט דערגיין צו הונדערטער טויזנטער מענטשן, לאמיר האפן אז ס'איז ממש א מחיה צו פראווען די ערשיינונג פון דעם בוך, און די ערשטע וועט רעדן, דער ערשטער וועט זיין דער איבערזעצער, ירמיהו איז, אהרן ירמיהו איז נישט נאר אן איבערזעצער, דער ערשטנס א שאפער פאר זיך אליין, ער האט ארויסגעגעבן עטליכע ביכער פאעזיע, אויך פראזע, און אסאך איבערגעזעצט, און ער האט באקומען באלוינונגען פאר זיינע ביכער, ס'הייסט ער איז שטארק אנערקענט אין דער אידישער וועלט און אויך אין דער ענגלישער וועלט. ער ארבעט אין וואשינגטאן אין דער אין דער שטאטישער ביבליאטעק וואס איז זייער וועלט בארימט. גוט, אז אהרן, זיי אזוי גוט, דו באקומסט ווארט, אהרן וועט רעדן אויף ענגליש, און שפעטער נאך זיין ארויסטריט וועלן מיר הערן בעלא'ן, און צום סוף יעדער איינער קען שטעלן פראגעס. מיר הערן דיך. שלום עליכם אלעמען. דעם אמת געזאגט, ס'איז מיר א צוריקקום, ווייל איך בין געווען אין לייוויק הויז אין 2009, ווען איך האב דעמאלט פארגעלייענט מיינע ביכער פון מיין צווייטע בוך פאעזיע, וואס הייסט וואס שטילקייט האט באלויכטן. איז א דאנק דניאל גלאי און לייוויק הויז פאר אייער פארבעטונג, און א דאנק אייך אלעמען פארן קומען צו געבן כבוד דעם אידישן שרייבער רחמיאל בריקס, און מיין נייע איבערזעצונג פון דריי ביכער זכרונות פון בריקס אויף ענגליש. ערשטנס וויל איך הארציג באדאנקען בעלא בריקס קליין, וואס וועט רעדן נאך מיר, פאר איר אונטערשטיצונג פון מיין איבערזעצן פראיעקט, און פאר איר כסדר'דיגן שטיצן פון איר טאטנ'ס ארבעט. בעלא האט מיר געגעבן אסאך אינפארמאציע וועגן איר טאטן, געשמועסט מיט מיר, געשריבן הונדערטע בליץ פאסטן אהין און צוריק, און ס'איז טאקע דאס וואס איך קען, וואס איך ווייס וועגן רחמיאל בריקס'ס ארבעט איז טאקע צוליב בעלא, ווייל איך האב געזען א מעלדונג אין דעם אידישן פארווערטס פאר א רעדע וואס בעלא איז דעמאלט געגעבן, האט דעמאלט געגעבן. וועגן איר טאַטע, און דאָס איז געווען אין 2017 ביים שלום עליכם קולטור צענטער אין בראָנקס. און איך האָב געפֿרעגט ביי אונדזער פֿרײַנד צירל קוזניץ, דעם היסטאָריקערין, וועגן דעם שרײַבער, און צירל האָט מיך געשטעלט אין קאָנטאַקט מיט בעלאַ, און the rest, as they say, is history. איז, און איך וויל אויך באַדאַנקען דעם ייִדישער ביכער צענטראַלע אין אמהערסט, מאַסאַטשוסעטס, וואָס האָט מיך אונטערגעשטיצט מיט אַ סטיפּענדיע, אַן איבערזעצונגס-סטיפּענדיע, און דאָס איז געווען אַ וווּנדערלעכע געלעגנהייט. איז, דאָס איז, איין מינוט, okay, oops. אה, אָט אַזוי. Okay. און איצט וועל איך גיין אַריבער אויף ענגליש. So who was Rachmiel Bricks? Why was I drawn to translating these memoirs? און אָט זײַנען זיי. די וואָס זײַנען נישט געבליבן, די אַנטלויפֿערס און פֿון גסיסה צום לעבן. אגבֿ, אויב מע קען מיך נישט הערן, לאָז מיך וויסן מיט אַ, ווײַל געוויינטלעך איז מײַן קול זייער ווייך. Why was I drawn to translating these memoirs? Why do I find them significant? Rachmiel Bricks was an extraordinary writer in the humanist tradition. His work is characterized by a flair for lively description and narration, deep empathy for his characters, and a carefully calibrated attention to moral complexity. Even in the darkest of circumstances, he is interested in the humanity of those he is observing, including perpetrators of evil. Bricks was particularly adept at capturing the dialogue of a wide spectrum of protagonists, Jews in the shtetl of every political and religious persuasion, passengers on trains, pedestrians on the street, and concentration camp inmates and guards, among many others. Similarly, Bricks's humanist interest is apparent in the carefully hewn folk style that he perfected. Written in spare, almost documentary-like prose, his texts reverberate in emotional urgency and power. This understatement was quite purposeful. As he argued in How to Write Churban Literature, translated by Joseph Leftwich, quote, "How can it, writing about the Holocaust, be done? By writing concisely, compressed, without embellishment, without adornment. We must not repeat. We must avoid any superfluous word in prose, even more than in poetry. I hold that we must express the hardest thought in the simplest way, so that everyone will understand. Those who didn't survive, the first work in the triptych that I translated, is an elegiac, deeply moving memoir of Bricks's shtetl, Skarżysko Kamienna, or Skarżysk אויף ייִדיש. And here's a map, you can see a detail. Skarżysk is in between Kielce and Radom, and over here is Lodz, where Bricks would live later as a teenager. As its title demonstrates, the book eschews a self-focused approach, centering instead on his maternal great-uncle, Mendel Feldman. And here's an image of Reb Mendel and his second wife, Basha. A wealthy chassid with influence in the Jewish and Polish spheres. Indeed, the book's entire first passage is devoted to a physical description of Reb Mendel and a highly detailed one of his clothing. The reader gets to feel the weight, solemnity, and color vibrating beneath this extended sartorial meditation. Significantly, we learn early on that Rachmiel Bricks was named after Reb Mendel's learned father. Taken as a whole, this first book is part character studies, part reportage, part collection of folkways and vignettes. The protagonists are colorfully described and the scenarios are expertly drawn. Bricks presents the shtetl's folk traditions and an extended cast of characters, while always deftly returning the narrative thread back to Reb Mendel. In the process, a vivid collective portrait of an annihilated Jewish community emerges. What initially appears to be a hagiographic approach on the part of the author to the text's larger-than-life Almost mythic main character, slowly moves in a different direction altogether. It is certainly tempting to view Reb Mendel's life and end as a metaphor for the fate of Polish Jewry itself. In this work, Bryks's narrative approach is unconventional. There are no chapter breaks or readily apparent chronology. The book is more a panorama chock full of anecdotes, characters, customs, and details than a traditional memoir with a linear narrative drive. We meet individuals from nearly every sector and political stripe of society, Jew and Pole, rich and poor and in between, men and women, religious and secular, and Zionist and socialist. We meet Bryks's maternal grandmother, Liebe, the sister of Reb Mendel, who, like her brother, gave generously and unhesitatingly to the poor. We meet Yidel Kogan, known as Yidele with the Fidele, who wasn't given a Jewish name because he was uncircumcised. This was permitted by the rabbi because the family, 6 previous sons, had died during Bris Milah. We meet Reb Mendel's daughter, Esther Rivka, who elopes in marriage to a non-chassid. We meet the ne'er-do-well, Shmuel Yoina, with his dreams of striking it rich, and so many others. Here's a description by Bryks of Chaim Yankel Cock-a-Doodle-Doo. Yirmiyahu, Yirmiyahu, קענסט דו רעדן אַ ביסל העכער אָדער העכער אין דײַן מיקראָפֿאָן? מע זאָל דיך איך קען. איך קען אויך ניצן מײַנע אויערלעך, אויב דאָס איז בעסער. מע קען פּרוּוון. נאָ, דער, כּדי, דו הערסט זיך, אָדער איך מיין פֿאַר אונדז, אַז דײַן קול זאָל זײַן אַ ביסל העכער. אָדער דו זאָלסט רעדן העכער, אָדער אין דײַן אַפּאַראַט קענסטו אויך דאָס איז מאַכן בעסער? אַ ביסל בעסער, נאָך רעד אַ ביסל מער. Okay. Here's a description by Bryks of Chaim Yankel Cock-a-Doodle-Doo. גוט, גוט. גוט. איך וועל האַלטן דעם מיקראָפֿאָן לעבן מײַן מויל. Who was Chaim Yankel Cock-a-Doodle-Doo? He was the leading lunatic of the shtetl, the son of a tailor, an old bachelor, industrious, always engaged in the hard labor of carrying water, chopping wood, cleaning, and sweeping. He worked at the bakeries. Whenever he was given a few groshens, he clapped his hands like a rooster flapping its wings before crowing. He even crowed like a rooster, cock-a-doodle-doo, entertaining bystanders. The schoolboys in particular had fun playing around with him. In World War II, on Simchas Torah, as the Germans and Ukrainians liquidated the ghetto of Skarżysko-Kamienna, Chaim Yankel Cock-a-Doodle-Doo hid in the boiler of the mikveh where he was shot. Chaim Yankel Cock-a-Doodle-Doo was a regular guest in Reb Mendel's home too. And one of the things that I love about that passage is that we learn so much about him just in a few lines, who he was, what he did, his background, how he connected with the people of the village, of the shtetl, and his end. And of course, he's connected back to Reb Mendel. We learned how tea was cooked and kept heated on the Sabbath, how weddings were celebrated, how prayer services were conducted, what kind of pastries were given at circumcision ceremonies. Largely assuming the observational role of anthropologist, Bryks makes rich use of his powers of description and talents at capturing dialogue and compelling narration. Only occasionally does he insert himself into the events of the book. And the next few slides are slides from a trip that my friend Pearl, who many of you met, who's on the Zoom, and I took to Poland in July of 2018. Here's the Kamienna River, which is so beautifully described by Bryks in Die wo seinen nicht geblieben. And I got this address from Bella, and Bella told me that her cousin had given her the address, and this is believed to be the last home of the Bryks family in Skarżysk. And this is a cemetery, the Jewish cemetery in Skarżysk. Bryks describes the destruction of the Jewish cemetery at the end of Die wo seinen nicht geblieben, so maybe these are matzevas that they rescued somehow. I'm not really sure of the history of how this was reconstructed. And the cemetery, the matzeva on the right says, Sarah Liebe Bas Yerachmiel, And I had this image in my head that maybe this is a Bricks relative, but Bella thinks probably not. All those names are part of the constellation, the Bricks family constellation, Rachmiel, of course, and Sarah, Bricks's mother was Sarah Hinda, and Liba, as we've just heard, was his maternal grandmother. In The Fugitives, in contrast, Bricks emerges fully as a character. Here he describes his experiences from the breakout of war in September 1939 until the establishment of the Lodz Ghetto in May 1940. And the image on the left is Freedom Plaza with a statue of the Polish liberation fighter Kosciuszko. And on the right are the covered gateways. And both of them are very powerfully described in Die Entläufers, The Fugitives. And as a translator, it was really meaningful for me to be on site, to be in situ, to see what was there to be seen from the text that I was translating. Bricks portrays the confusion and uncertainty in the population as the German army advances into Poland. In Lodz, the terror inflicted by the air raid sirens, the race to shelters, the search for food as supplies dwindle are captured to great effect. Mass media plays a pivotal role in the narrative as Bricks highlights the interplay between actors shaping the political events of world history and everyday people. Civilians seek to comprehend the increasingly incomprehensible developments they hear about on Polish radio, but the propaganda only foments chaos and panic. The effects of propaganda are visible throughout The Fugitives and From Agony to Life, in both the dialogue spoken and actions taken by numerous individuals that Rachmiel Bricks encountered in the war years. Okay. Some of the most powerful scenes in The Fugitives' work are of the citizens of Lodz on the move, crowding the highways with their valuables piled up, desperate to escape the bombings. The German net ensnares Bricks, and he experiences the horrors of captivity at the hands of the Nazis even before his internment in the Lodz ghetto. He depicts the depth of anti-Semitism in the Polish population, but also the moments of kindness shown him and others. And here's a passage from The Fugitives. And he's describing being on the road with someone who joined him along the way. When we arrived in the village, we saw that all the cottages were full of fugitives who were retreating home. The peasants received them hospitably. They cooked potatoes for them and gave them milk. In the field, I spotted a poorly maintained old cottage with a straw roof. I said, let's try over there. When we approached, a young peasant woman with a small child greeted us warmly. There wasn't a single fugitive here. Is that it? Is the war over? She naively asked. Praise Jesus Christ. In that case, my husband will also be coming home. Maybe you've seen him somewhere. He was taken for military service 2 weeks ago. How naive she is, I thought. The war has only just begun. And her husband, perhaps the Germans have captured him. He might have fallen on the battlefront. I envisioned her as a young widow with a little orphan. I comforted her. Sister, your husband will certainly come home, but it will take a while because he has to go by foot, and it's a long way from here. On her young, beautiful face, a hopeful smile emerged. But just as quickly, she grew pensive, and her sadness returned. The woman quickly peeled and cooked potatoes and warmed up some milk. We ate and were refreshed. Then she cut 2 pieces of homemade black bread for us and said, The mill is still standing, but who knows when I'll be able to ground rye to bake bread. The bread tasted delicious. I marveled at her generosity. After the meal, I took out money to pay her, but she didn't want to accept it. After I pleaded with her, she finally relented and accepted the money. She said that we could sleep in the attic in the hay or in the stable on the straw. We went into the stable, closed the gate, and lay down on the straw. And then later there's a debate between Rachmiel and Yitzchak about whether to stay at this Polish woman's home. And Rachmiel allows himself to be convinced to leave, which would have fateful consequences for them both. In contrast to Holocaust memoirs that gloss over events at the beginning of the war or begin with internment in ghettos, The Fugitives dramatically delineates the hopes, uncertainty, and mounting desperation of the early stages of the war before the Nazis tightened their chokehold over Poland and mastered the machinery of industrial scale genocide. I'm not aware of any memoir that portrays this period with such detail and power. The final work in this triptych, From Agony to Life, charts Bryk's deportation to, experiences in, and liberation from Auschwitz and other internment camps. His depiction of the camp experience is relentless. The effects of starvation, privation, and brutality on the body and soul, the tedium in the camps, and the terror of being shunted from one camp to another are rendered with stark clarity. Bryks probes the dark recesses of human agency, sparing no one, least of all himself, from his unflinching eye. He finds moments of connection and courage amidst the conditions of extremity. His belief in art as a life force and his commitment to his own calling as an artist is a leitmotif in this and indeed all three of the works translated here. So that's something about the books I translated. Now I'd like to speak a little bit about Bryks himself. Born and raised in a Hasidic milieu in Skarżysko-Kamienna in 1912, Rachmiel Bryks was a prolific and highly acclaimed Yiddish poet and writer. He was the third of eight children. His book of poems, Yung Green Mai, Young Green May, appeared in 1939. At the outbreak of World War II, Bryks was in the industrial city of Lodz, working as a hat maker and house painter. His father, Tovia, his mother, Sarah Hinda, his sister, Esther, her husband, Yechiel, and their two children, Moishela and Rachela, his sister, Tobsha, her husband, Yidel, and their child, his sister, Leah, and her husband, along with members of his extended family, perished in Treblinka and Simchas Torah in 1942. His brother Yitzchak perished in Auschwitz in 1944. His brother Simcha Elazar served in the Polish army against the Nazis and helped liberate Poland. In June 1946, a Polish nationalist shot and killed Simcha and his bride, Sonia Milstein, 2 days before their wedding. And in YIVO archives, I read letters from Simcha to Rachmiel, where he talks about meeting Sonia, falling in love with her, talks about how wonderful she was. And they are incredible letters. Of his immediate family, only Rachmiel, his brother Yosef, and his sister Liebe, Lucha, survived the war and its aftermath. Bryks was interned in the Lodz ghetto from 1940 to 1944, and Bella's going to speak a lot more about that, where he continued to write and participate in literary events. In August 1944, he was transferred to Auschwitz and later to Wattenstadt, Ravensbrück, and Wöbbelin. After the war, Bryks made his way to Stockholm, Sweden, where he met Hinda Irene Wolf. In 1946, the two married. They had two daughters, Miriam Serla and Bella Svea. In conjunction with his public literary engagements in Stockholm, Bryks was writing about his experiences during the war. For example, Bryks dated the writing of his book of Kiddush Hashem for the Sanctification of God's Name, Stockholm, 1947 to 1954. In the Bryks collection in the YIVO archives, I found a clipping from the Forverts that notes that he was then a resident of Stockholm and that his poetry and prose on the Lodz ghetto had been translated into Polish and Swedish. His writing on the Holocaust therefore did not emerge after a long period of repression, and thus it had a sense of immediacy and depth of color. Even at this early stage, immediately after the war, Bryks did everything in his power to render his trauma visible. In addition to his literary work, Bryks was quite active in Sweden on behalf of the YIVO Institute for Jewish Research. He collected materials from the Jewish communities in Stockholm, including from the displaced persons milieu. The aforementioned article notes that he was a special correspondent in Sweden for YIVO. He was awarded his own stamp as a YIVO Sammler. Upon the completion of an exhibit at YIVO entitled Jews in Europe, 1939 to 1945, Dr. Max Weinreich, director of research at YIVO, wrote to Bryks, "We want to thank you so much, dear friend, for everything you did to make the exhibit what it is today, and for all the important documents you sent us. Bricks played a crucial role in getting the Nachman Sonnabend collection of primary source documents from the Lodz ghetto brought to YIVO. He met with Sonnabend in Stockholm on numerous occasions and convinced him to send the materials to YIVO. Weinreich wrote to Bricks, Attached, you will find a copy of our letter to Mr. Sonnabend. We greatly appreciate your efforts to obtain the documents for the YIVO archives, and we ask you to continue to work on our behalf in conjunction with the current letter to him. See to it that he sends us more as soon as possible. See to it also that the packages are well packed. As for payment for the documents, as Sonnabend suggests, it simply can't be considered. We're sure you'll do everything you can so that we receive the documents, and for that, we thank you so much in advance. Given the attention to folklore so evident in his memoirs, Brick's work as a YIVO collector in Sweden was clearly a part of his larger project of documenting and honoring the way ordinary Jewish folk lived. Indeed, his vast collection of his own papers and effects that he donated to YIVO reveal that Bricks's impulse toward collecting and documenting remained with him throughout his life. As a result of his suffering in the Holocaust, so graphically described in Von Gesisa zum Leben, Bricks underwent a surgical procedure in Sweden that removed part of his stomach. This operation would have severe repercussions for the rest of his life. In March 1949, the family emigrated from Sweden to the United States. Bricks's travails did not end once he and his family settled in New York. And here's a letter from the Yudlam Peretz Schreiber Verein, granting him the one-time sum of $25 from the committee to help writers who were unemployed or in need. Bricks struggled financially and physically for the rest of his life. Given his poor health, he had to maintain a strict diet with limited food intake. His physical condition also made employment challenging. He worked intermittently in the mailroom of and as a messenger for the Development Corporation for Israel, Israel Bond Office, positions created by Meyer Weisgal, one of the people to whom Diva Seinen nicht geblieben is dedicated. He devoted the rest of his life until his death to writing about the Holocaust, sending out selections of his work to periodicals, corresponding with Yiddish writers and editors, submitting articles and opinion pieces to Yiddish newspapers, and participating in the world of Yiddish letters. In addition to Yungri Mai, of Kiddush Hashem, and the three memoirs presented in this volume that I translated, Bricks also published three books on his 4 years in the Lodz Ghetto. These are the testimonial novels Der Kaiser in Ghetto, The King of the Ghetto, and Die Papierne Kroin, The Paper Crown, as well as the long poem Ghetto Fabrik 76, Ghetto Factory 76. Additionally, the numerous handwritten manuscripts in Bricks's collection in the YIVO archives require additional study to further our understanding of the writer's corpus. And this is another clipping I found that was of interest. There's only one extant copy of Jung Green Mai, and this article in Der Tag in 1950 talks about how the copy that Bricks presented to Zerubbabel, the left labor Zionist leader, he asked for it and it was returned to him. And that's the only extant copy, the original copy. In Die Entläufers, Bricks describes how all of the copies that he had were burned. And it's sort of a harrowing moment. Imagine a writer finding out that all the copies of his book were burned. But this is the one extant copy. It is now in Bella's possession. And this is the copy that I saw in the YIVO library. On the left, you can see the dedication to Zerubbabel. And of course, it's a photocopy. Rachmiel Bricks's writing was highly regarded in Yiddishist circles and beyond. He won praise from Nobel laureates, Agnon, and Agnon's letter starts Die was sein nicht geblieben, and Isaac Bashevis Singer. Critics such as Dr. Mukdoni and scholars Irving Howe and Saul Lipson. He worked hard to disseminate his work and cultivated extensive friendships among Yiddish literati. In a letter of January 9, 1967, the Yiddish poet and writer Aaron Zeitlin wrote, "I've read your Ghetto Fabrik 76. It is without a doubt a very important contribution to Holocaust literature." In a letter to Bryks, the critic and anthologist Ezra Korman wrote, "I've received your book of Kiddush Hashem. I read your book in one sitting and I couldn't sleep. I have no words to express my emotional experiences. Your Akatz is an artistic achievement." Avrom Reyzen wrote, "Kiddush Hashem is a great work for all generations. This is the strongest of the Holocaust literature." Dr. Mukdoni wrote, "Everything that Rachmiel Bryks writes is important, both as historical material and as artistic creation. He possesses the sharp eye of an artist that penetrates within, as if with X-ray vision, into the souls of people." Bryks developed a rich friendship with Joseph Leftwich, who included Bryks's credo in his anthology, Great Yiddish Writers of the 20th Century. Leftwich was a translator and anthologist of Yiddish literature and one of the key figures who brought Yiddish literature to a wider audience in England and the English-speaking world. His book, Bryks's book committee, one of the principal means by which Yiddish literature was published, included such luminaries as Chaim Grade, Mani Leib, Shin Niger, and Avrom Reyzen. His work has been translated into numerous languages, including Hebrew, German, and Italian. Several of his collections, translated into English by S. Morris Engel, have appeared, A Cat in the Ghetto and Kiddush Hashem. The novella A Cat in the Ghetto was turned into a stage play called The Windows of Heaven by Shimon Wincelberg, with productions in Stockholm and London. His work was the subject of two literary symposia held in New York in 1964 and 1969. Over 400 people attended the 1964 symposium sponsored by the Herzl Institute. The Tag Morgen Journal reported that Dr. Sidney Rosenthal introduced Bryks as one of the most important writers of our time. Professor Avram Bucher presented an analysis of Bryks's creations and compared them with other writers and historians, and reached the conclusion that not only were Bryks's works the most important writings on the Holocaust, but also unique in their humanism. If they would only be filmed as they deserve to be, they'd have the power to shake the conscience of the world. Rachmiel Bryks died in New York in 1974. Widely known for his poems, novellas, and stories, it is my hope that the publication in English of Rachmiel Bryks' previously untranslated memoirs will further enhance his reputation. Bringing these three works together in a single volume allows the English language reader to view Bryks's portrayal of the interwar shtetl, the early days of World War II, and the prison camps in a single reading experience. It illuminates not only the horrors of the Holocaust, but also phenomena not often seen in Holocaust literature, the beauty and complexity of Jewish life so brutally destroyed, as well as the freneticism of the early war days. I am delighted that new readers can now appreciate these autobiographical works from a gifted and versatile Yiddish writer whose life and creativity were cut short by his premature death, an artist who remained steadfast despite immense affliction in his commitment to his art and his folk. And now I'm going to turn the podium over to Bella. Thanks a lot. תודה רבה, אַ גרויסן דאַנק, אַז מיר וועלן איצט אַריבערגיין צו בעלאַן. עס וועט זײַן זייער גוט, אויב מיר קענען, אַהרן, פֿון דיר באַקומען שפּעטער דײַן אַרטיקל געדרוקט, מיר זאָלן עס אַריבערשיקן צו אַלע חבֿרים, ווײַל דאָס וועט זיי דערמעגלעכן אַרײַנקוקן און זיך פֿאַרטיפֿן אין דײַן לעקציע. בעלאַ בריקס קליין איז זייער באַרימט אין די ייִדיש קרײַזן, נישט נאָר אין ישׂראל, נאָר אין אַלגעמיין. זי שטאַמט, ווי איר ווייסט, פֿון אַ משפּחה, וווּ ייִדיש איז געווען אַזוי שטאַרק אײַנגעוואָרצלט מיט זכרונות פֿון חורבן, נאָר זי האָט זיך באַזעצט אין ישׂראל, און דאָ איז זי געוואָרן שטאַרק טעטיק, און אין די לעצטע יאָרן האָט זי געמאַכט איר מאַסטער-טיטל אין דעם העברעיִשן אוניווערסיטעט אין ירושלים מיט פּראָפֿעסאָר יחיאל שיינטוך. זי גיט אַרויס דעם בולעטין וואָס, ווען און וווּ. וואס גיט אינפארמאציעס וועגן אלע אידישע טעטיגקייטן אין ישראל פון פארשידענע אינסטיטוציעס, וואס איז סך הכל א וויכטיגע וויכטיגע ארבעט, וואס איך האף אז אין גיכן וועט זיך באנייט ווערן. בעלא וועט רעדן אויף מאמע לשון. בעלא, זיי אזוי גוט. א גרויסן, מען הערט מיך? א גרויסן דאנק דניאל, א גרויסן דאנק ירמיהו. עס איז וויכטיג צו דערציילן מיין טאטנ'ס לעבנס געשיכטע. ווען איך הער עמיצער זאגט אז דאס הייסט ער טוט באלייקענען אז ס'איז נישט פארגעקומען א חורבן, טוט עס מיך שטארק דענערווירן, ווייל איך ווייס ס'איז פארגעקומען. ביידע עלטערן האבן איבערגעמאכט דעם חורבן, פארלוירן טאטע מאמע, ברידער שוועסטער, קוזינען. מיין טאטע האט זייער געליטן אין צייט פון חורבן, און דאס האט געהאט א השפעה אויף אים אויפן גאנצן לעבן ביזן לעצטן טאג. מיין טאטע, איך רוף אים פאפא, פאפא האט געפילט אז ער איז געבליבן לעבן ווייל ער האט א מיסיע, אז ער מוז שרייבן אלס עדות דאס וואס די דייטשן האבן געבראכט אויפן אידישן פאלק אין די יארן 1939, 1945. און טאקע די לעצטע 29 יאר פון זיין לעבן איז געווידמעט דאס שרייבן. א מינוט, איך ווייז, יא, דאס בוך די וואס זענען נישט געבליבן, וואס איז דאס ערשטע טייל פון ענגלישן בוך Those Who Didn't Survive, האב איך זייער ליב צו ליינען און איבערצוליינען, ווייל נאר דארט אין בוך קען איך זיך באקענען מיט מיין זיידע, באבע, עלטער זיידע און באבע, ווייל כ'האב נישט געהאט א געלעגנהייט, אלע זענען דערמארדעט געווארן. איך בין אויך אינטערעסירט געווען אין סקאזשיסק, בין איך מיט מיין שוועסטער מרים געפארן עטליכע יאר צוריק קיין סקאזשיסק קאמיענא, האב געוואלט זען וואס איז געבליבן פון פרעכטיגן אידישע קהילה וואס איז געווען, און איך האב נאר איין זאך געפונען, א מאנומענט וואס סקאזשיסקער פון אמעריקע און פון ישראל האבן אויפגעשטעלט אין שטאט. דאס דריטע טייל פון בוך, פון גסיסה צום לעבן, From Agony to Life, דארט באשרייבט מיין טאטע זיין באפרייאונג, און דאס בוך ענדיגט זיך מיט דעם אז ער פארט קיין שוועדן און ער איז פיל מיט האפענונג. אין שטאקהאלם, מיין טאטע איז, מ'האט אים געבראכט, דאס הייסט די רויטע קרייץ האט אים געבראכט קיין שטאקהאלם, דארט זענען געווען פליטים, און זענען געווען עטליכע קהילות פון שארית הפליטה. און מיין טאטע איז ארום געפארן צו די פארשידענע קהילות, ער האט רעציטירט, ער האט פארגעליינט, ער האט דערמוטיגט, און אויף אזא אווענט האט ער געטראפן א יונג רומענישע פרוי, הינדע עטשע וואלף, און זיי האבן זיך פארליבט, און זיי האבן חתונה געהאט אין גרויסן שול אין שטאקהאלם, און מיין שוועסטער מרים און איך, איך בין די קליינע baby, זענען געבוירן געווארן. ווי ירמיהו האט איבערגעגעבן, מיין טאטע איז געווען דער פארשטייער פון ייוואו, און ער האט געשיקט אסאך וויכטיגע מאטעריאלן, אויך וועגן שוועדישע אידן נאך די מלחמה, און אויך די זאנעבאנד ארכיוו. אין מיין טאטנ'ס ארכיוו אין ייוואו זענען דא צענדליגער בריוו פון מאקס וויינרייך וואס באדאנקען מיין טאטע. מיין טאטע האט זייער געוואלט קומען קיין אמעריקא, ווייל דעמאלטס, דאס הייסט עס איז געווען, ניו יארק איז געווען א צענטער פון אידישע שרייבער, די אידישע פרעסער, אין ייוואו, אין HIAS, Hebrew Immigrant Aid Society, האבן געבראכט די משפחה קיין ניו יארק. דאס איז מיין שוועסטער מרים און איך, מיר האבן געוואוינט אין מאנהעטן, אבער מיר האבן באקומען א מזרח אייראפעאישע בילדונג אינדערהיים, מען קען זען אז די מאמע האט אונז אפילו אנגעטאן אזוי ווי מזרח אייראפעאישע מיידלעך אין צענטער פון ניו יארק. פארן טאטן איז אידיש, די אידישע שפראך געווען זייער וויכטיג, ער האט זיך געשטאלצט מיט דעם אז זיינע טעכטער קענען רעדן אידיש. און מיר האבן געמעגט נאר אידיש רעדן אינדערהיים, נישט ענגליש, נישט קיין אנדער שפראך, נאר אידיש. איך בין געווען פינף זעקס יאר אלט, און מיין טאטע האט געהאט אסאך געדולד, ער איז געזעסן מיט מיר אין אווענט, ער האט מיר אויסגעלערנט ליינען אידיש, שרייבן אידיש, רעדן אידיש, זינגען אידיש. מיר האבן געהאט א ביכעלע, יוד קאמינסקי, דאס איז טאקע דאס אריגינעלע בוך, מען קען זען B איז דארט, B פאר בעלא, מרים האט געהאט M איר אייגן בוך, און דא איז פאר יעדע אידישן אות איז געווען א לידעלע. למשל, איך האב ליב געהאט איציק שפּיציק פּייפּער-נאָטער, דרייט דעם מעק ביים שװאַרצן קאָטער, מאַכט זיך פֿון פּאַפּיר אַ שװערדל, מאַכט, נעמט דאָס שטעקן, דעם שטעקן פֿאַר אַ פֿערדל. און נאָך אַ לידעלע, װאָס איז מיר געפֿאַלן, יאַנקל, באַנקל, בול-בול-בול, מאַכט אַ רײַזע אױף אַ שטול, מיט אַ היטל אױף אַ זײַט, פֿאָרט זיך יאַנקל װײַט-װײַט-װײַט. די זכרונות פון מיינע קינדער יארן זענען מיין טאטע זיצענדיג שרייבענדיג ביי זיין שרייב טיש, ער האט געהאט א פעדער און ער האט געשריבען זייער פאמעליך אויף ווייס פאפיר מיט שורות, מיר האבן קיינמאל נישט געהאט א שרייב מאשין אינדערהיים, דער טאטע איז געזעסן און אזוי געשריבן, און תמיד איידער ער האט זיך אנידערגעזעצט שרייבן האט ער געהאט שטענדיג זיך אנגעטאן מיט א ווייס העמד, א קראוואט, א זשאקעט, און איך האב דערפילט אזוי גיט ער אפ כבוד צו יענע די קרבנות וועגן וואס וועם ער שרייבט. אלעס אינדערהיים איז געווען ארום פאפא'ס שרייבן. מיר האבן נישט פארשטאנען, מיר קינדער האבן נישט פארשטאנען גענוי וואס ער שרייבט, אבער מיר האבן פארשטאנען אז דאס איז עפעס זייער וויכטיג. ווען מרים און איך האבן זיך געשפילט אין צווייטן צימער און געמאכט אביסל גרידער, איז די מאמע שנעל אריינגעלאפן און געזאגט, שאַ, פאפא שרייבט. און מיר האבן פארשטאנען מיר דארפן שטילער זיין. מאמע האט געשאפן א סביבה אינדערהיים אז די טאטע קען רואיג שרייבן. איך האב דערפילט אז ס'איז דא א ספעציעלע פארבינדונג צווישן די עלטערן, א ספעציעלע אינטימקייט און פארשטאנד, ווייל ביידע האבן איבערגעמאכט דעם חורבן. מאמע איז געווען אויך א קענער פון אידיש, אידישע שפריכווערטער, מרדכי שעכטער האט זייער ליב געהאט מיין מאמע, ער האט פון איר אריינגענומען אין זיינע ביכער אויך שפריכווערטער, און אפילו ווערע סאבא וואס הערט אונז דא האט אינטערוויוט מיין מאמע אין ניו יארק פאר איר מאגיסטער ארבעט, שפריכווערטער אין אונגארן און אין רומעניע. די מאמע איז געווען אויך אן אשת חיל, א וואונדערבארע באלעבאסטע, זי האט געפירט א כשר היים, זי האט געקענט קאכן גולאש, טשולענט און וואונדערבארע מאכלים, און געבאקן לעקעך, ראגעלעך, קיפעלעך, פשוט אויסערגעווענליך. וואס איז דא וויכטיג איז אז דאס עסן, food, איז געווען זייער זייער וויכטיג אינדערהיים. איבערהויפט צוויי מענטשן, צוויי עלטערן וואס האבן איבערגעלעבט און געהונגערט, איז עס זייער וויכטיג געווען, מיר האבן געמוזט אלס ענדיגן אין טעלער, נישט לאזן קיינע ברעקלעך. צוליב זיין שוואך געזונט האט מיין טאטע נישט געקענט האלטן א סטאביל ארבעט, און מיר האבן קיינמאל נישט געהאט געלט אינדערהיים, אבער מיר זענען, מיר האבן פארשטאנען אז מאטעריאלע זאכן זענען נישט אזוי וויכטיג, מען האט אונז דערצויגן מיט ליבע און מיט גייסטיגקייט. מיין מאמע האט נישט געהאט קיין דיאמענטן אדער רינג, זי פלעגט זאגן, זיי זענען מיינע בריליאנטן, און זי האט געוויזן מיט איר פינגער אויף מיין שוועסטער מרים און אויף מיר. דער אמת געזאָגט, מײַן טאַטע, מיר וואָלטן געקענט האָבן אַ לײַכטער לעבן, נאָר דער טאַטע איז נישט מסכּים געווען בעטן פֿון דער דײַטשער רעגירונג ווידערגוטמאַכונג. ער האָט נישט געוואָלט צורירן, ער האָט געזאָגט, דאָס געלט איז שמוציק, און ער איז געווען אַ מענטש פֿון פּרינציפּן און ער האָט נישט גענומען. אין זײַן ערשט בוך האָט ער אַ ספּעציעל סטעמפּעלע צוגעגרייט און אַרײַנגעקלאַפּט, אַז קיינע דײַטשע געלטער זענען נישט גענוצט געוואָרן צו דרוקן דאָס בוך. נאָך מער, אין לעקסיקאָן פֿון דער נײַער ייִדישער ליטעראַטור, וואָס איז אַרויס אין 1956, דאס איז, מען האט געוויסט אז דאס איז פון דייטשע געלטער, איז ער אויך נישט מסכים געווען מען זאל זיין נאמען ארייננעמען אין בוך. שפעטער ווען איך האב געפארשט אין היסטארישע אינסטיטוט אין ווארשא, האב איך געפונען אז אפילו אין לאדזשער געטא האט ער געקענט האבן א לייכטער לעבן, אבער צוליב זיינע פרינציפן האט ער דאס נישט געטאן. אין די ערשטע טעג פון געטא האט מען אים פארבעטן רעציטירן אין א יתומים הויז. ער האט רעציטירט עטליכע שאפונגען, זיינע און אנדערע, און דערנאך דער דירעקטאר איז געקומען צו אים און געזאגט אז ער פארבעט אים ווייטער קומען און רעציטירן, און ער וועט זארגן אז מיין טאטע זאל האבן א מאלצייט יעדן טאג, ער וועט האבן וואס צו עסן. נאר איין תנאי איז, אז דער דירעקטאר וועט אויסוועלן וואס מיין טאטע מעג ליינען. און מיין טאטע האט געזאגט ניין, אן ארטיסט גיט מען נישט, מען שאפט נישט וואס ער מעג און וואס ער מעג נישט, און אזוי אויך אין לאדזשער געטא האט ער געהונגערט 4 יאר. א מינוטקעלע, מען גייט אביסל ווייטער. יא, דאס בין איך מיט מיין טאטע. איך בין געווען, מען קען זאגן, זיין סעקרעטאר. איך האב אים געהאלפן מיט שרייבן בריוו אויף ענגליש, כ'האב אים געהאלפן איבערזעצן, כ'האב אים געהאלפן ארויסשיקן, ער האט געהאט אדרעסן פון אידיש רעדנדיגער, האט ער צוגעגרייט קאנווערטן און ארויסגעשיקט די ביכער. אין יענע צייטן איז עס געווען $5 א בוך, און דאס איז אויך זייער שווער געווען צו באקומען. און מיין טאטע איז ארומגעפארן און מ'האט אים פארבעטן צו פארשידענע קהילות, שטעט וואס רעדן אידיש, און ער איז געפארן מיט זיינע ביכער, גערעדט און פארקויפט. ער איז געווען למשל אין מיאמי, מאנטריאל, טאראנטא, באלטימאר, מיאמי האב איך געזאגט? יא, באסטן, און אפילו איך געדענק ער איז געווען איינמאל אין האוואנא, קובא. פון יעדן שטאט האט ער אהיימגעשיקט קארטעלעך, און דאס איז א קארטל, א אריגינעלע קארטל וואס מיין טאטע האט מיר געשיקט פון מאנטריאל, וואס איך היט אפ פארשטייט זיך און איך האלט עס ביז היינטיגן טאג. אחוץ אידיש האט מען איבערגעזעצט זיינע ביכער, א קאץ אין געטא, קידוש השם, אויף ענגליש. ירמיהו האט דערמאנט, עס מאריס ענגעל האט עס איבערגעזעצט. ס'איז ארויס דאס ערשטע מאל אין 1959 אין בלאך פאבלישינג, דערנאך איז עס ארויס אונטערן נאמען קידוש השם פון בערמאן האוז אין 1977, און דאס דריטע מאל A Cat in the Ghetto אין 2008 פון פערסי בוקס. מיין טאטע'ס דערציילונגען זענען אויך אריין אין אנטאלאגיעס, למשל דא The Call of Memory וואס איז ארויס אין 1985, ווי מען טוט לערנען יוגנט צווישן, דאס הייסט מען לערנט דורך דערציילונגען, און אויך When Night Fell, דאס איז אויך דערציילונגען, דאס איז ארויס אין 1999. מען האט דראמאטיזירט, שמעון ווינצלבערג האט דראמאטיזירט זיין בוך, און ס'איז ארויס אונטערן נאמען Resort 76 און אויך Windows of Heaven, און איך וויל דערציילן אז אין אקטאבער, דאס הייסט אפילו נישט א יאר איז אדורך, אין אקטאבער בין איך געפארן קיין אמעריקא, מ'האט מיך פארבעטן אין University of Wisconsin האט מען געשטעלט די פיעסע, מיין טאטע'ס פיעסע, און איך בין געווען א גאסט דארט. דער חורבן איז תמיד געווען בײַ אונדז אין דער היים. מײַן טאַטע האָט כּסדר גערעדט וועגן דעם. ווען ער האָט געענדיקט שרײַבן אַ נײַ קאַפּיטל אויף ייִדיש, מיר האָבן פֿאַרשטאַנען ייִדיש, האָט ער בדרך־כּלל געזאַמלט די משפּחה אין שלאָפֿצימער בײַ אונדז און ער האָט אונדז פֿאָרגעלייענט. צומאָל, ווען ס'איז געווען עפּעס אַ ביסל צו גראַפֿיש, האָט מײַן מאַמע געזאָגט, ניין, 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 לייען דאָס נישט, דאָס איז צו שווער פֿאַר די מיידלעך. און מײַן טאַטע האָט אויף איר געקוקט און געזאָגט, ניין, זיי מוזן וויסן. און אַזוי בין איך ערצויגן געוואָרן. אפילו 25 יאר נאכדעם וואס פאפא איז ארויס פון געטא, האט עס נאך געהאט א שטארקע השפעה אויף אים. איך געדענק אמאל מיין מאן און איך זענען געפארן באזוכן די עלטערן, און מיין טאטע האט אונז באגלייט צו די אוטובוס צום סטאנציע. ס'איז געווען א שיין זומער טאג, די זון האט געשיינט, בלומען, פייגל, און מיר ווארטן אינדרויסן, און פלוצים פאפא גייט צו דער זייט, רייסט אראפ א צווייגעלע, ברענגט עס צו מיר און זאגט, דו זעסט ביילע, דאס האט מען געגעסן אין געטא. און איך האב דעמאלטס פארשטאנען, עס איז אזוי א פרעכטיג טאג, אבער ער קען נישט הנאה האבן, ער איז נאך געבליבן אין געטא. אין געטא איז פארבאטן געווען צו האבן פאפיר אדער א בליי, א פעדער, אבער דאך מיין טאטע האט געשריבן אין באהאלטעניש אויך לידער און אויך דערציילונגען. און איידער די לאדזשער געטא האט מען ליקווידירט, האט מיין טאטע דערפילט אז די שאפונגען זענען וויכטיג, האט ער אלע געזאמלט און באערדיגט. ער האט זיי באערדיגט אין לאדזשער געטא, און יארן שפעטער, ווי ירמיהו האט דערמאנט, דאס איז א פאסט קארטל, זיין ברודער שמחה, מען קען זען אונטן איז געשריבן שמחה, און אין די הייך דעם 16טן מאי 1946, דאס איז אן ענטפער וואס דער ברודער, א יונגער ברודער שמחה, שרייבט מיין טאטן, אז ער האט דערהאלטן זיין פאסט קארטל, און ער וועט בעטן מען זאל גיין זוכן אויף לויטאניערסקי 12 גאס, דאס איז די אכטע שורה, און דאס איז 2 יאר נאך די מלחמה, מען האט נישט געוואוסט אויב מען וועט געפינען אדער נישט, און מען האט יא געפונען די שאפונגען, און געגעבן צו נחמן בלומענטאל, ער האט עס געגעבן צו זשיך, וואס איז היינט דער רינגעלבלום היסטארישע אידישע אינסטיטוט אין ווארשא. איך האב פארשטאנען, מיין טאטע האט דעמאלט געבעטן פון אינסטיטוט מען זאל אים צושיקן קאפיעס פון זיינע שאפונגען, און זיי זענען נישט מסכים געווען, זיי האבן געפאדערט ער זאל פארן קיין פוילן, און מיין טאטע האט געמאכט א נדר אז ער וועט שוין קיינמאל נישט טרעטן אויף פויליש ערד. און אזוי מיין טאטע איז נפטר געווארן אין עלטער פון 62, און בעצם קיינמאל נישט געוואוסט וואס איז געראטעוועט געווארן פון זיינע מאנוסקריפטן. האב איך שפעטער פארשטאנען אז יעצט איז עס מיין מיסיע, איך מוז פארן קיין ווארשע און אנטפלעקן וואס איז דארט געבליבן, וואס ליגט דארט 65 יאר און קיינער טוט נישט צורירן. נאכדעם וואס איך האב פארשטייט זיך קאארדינירט אין בליצפאסט, מיין שוועסטער און איך אין 2011 זענען געפארן קיין פוילן, דא איז דער אריינגאנג צום רינגעלבלום אינסטיטוט, מען האט מיר געגעבן עטליכע טעקעס מיט שאפונגען, און איך האב געבעטן מאכן בילדער, ס'איז צו ברעקעוודיג געווען, דעליקאט, האט מען נישט געקענט מאכן פאטאקאפיעס אין א מאשין, האב איך געהאט מיין אפאראטקעלע, און סוף כל סוף האט מען מיך צוגעלאזט, און איך האב גענומען מער ווי 240 בילדער. ווען איך בין אהיים קיין ישראל האב איך אלע איבערגעפירט. פון זיכרון, דאס הייסט פון memory disk צו מיין היים מחשב, מיין קאמפיוטער, אבער די צרה איז געווען, ווען ס'איז שוין געווען ביי מיר, האב איך נישט געהאט כח דאס צו עפענען, איך האב פשוט מורא געהאט, איך האב דערפילט אז דא וועל איך זען וואס מיין טאטע האט איבערגעלעבט, געליטן, און ער איז נאר געווען 28 יאר אלט, אזוי ווי מיין יונגסטער זון. 5 יאר האט עס מיר גענומען, 5 יאר, און ביז כ'האב זיך פארשטארקט און כ'האב געזאגט, יא, איך וועל עס מאכן. און אין 2016 האב איך געעפנט, האב דעציפערירט, האב אנאליזירט, האב איבערגעזעצט און געמאכט לויט genre, לויט טעמע, לויט דאטע, און צום סוף האב געארבעט מיט פראפעסאר יחיאל שיינטוך און איך האב אריינגעגעבן א טעזע פאר א מאגיסטער דיפלאם אין העברעאישן אוניווערסיטעט אין ירושלים, און איך בין זייער זייער שטאלץ מיט דעם. איך האב געפונען סך הכל 40 לידער, 31 דערציילונגען, 12 בריוו, 7 פארבייטונגען צו רעציטאציעס. דא קען מען זען למשל, ס'איז סתם עפעס א חשבון וואס ער האט געפונען, און צומאל זענען זיי נאס געווארן, איז נישט אלעס האב איך געקענט דעציפערירן. דא פון צוויי זייטן, מען קען קוים זען וואס איז געשריבן געווארן. דא האב איך געפונען פארבעטונגען צו רעציטאציעס, דאס איז אויף פויליש אין לאדזשער געטא, אז מען זאל קומען הערן. וואס איז אינטערעסאנט פאר מיר געווען, איך האב געפונען עטליכע פראגראמען, דאס הייסט מיין טאטע'ס רעפערטואר, און פארשטייט זיך מ"מ ס', מענדעלע מוכר ספרים, איך האב געפונען נאדיר, שלום עליכם, אבער וואס איז אינטערעסאנט געווען, די פיפטע נאמען אינמיטן איז סינקלעיר. מיין טאטע האט פארגעליינט, אדער רעציטירט, פון א בוך באסטאן, א פראגמענט פון אן אמעריקאנער שרייבער אפטאן סינקלעיר. מיין טאטע האט קיינמאל נישט געהאט א פארמאלע בילדונג, ער איז געווען אן אוטודידאקט, אסאך געליינט, און דאס איז געווען פאר מיר אן איבערראשונג אז דאס האט ער אויך אריינגענומען אין זיין פראגראם. איינע פון די פאעמעס, נישט פארצווייפלען, לא אל יאוש, האב איך געפונען דריי ווערסיעס אין צווישן די שאפונגען. דא איז דאס לעצטע ווערסיע וואס מיין טאטע האט געשריבן אין לאדזשער געטא. נישט פארצווייפלען, ס'איז נאר א דורכוויינדיגער ווינט. נישט פארצווייפלען מיין קינד. מיר זענען אלטע ביימער, טיף און ברייט אין די ערד פארווארצלט, מיט גרויסע קרוינען וואס באצירן די וועלט. שטארקע שטורעם ווינטן קענען פון אונז די בלעטער נאר אפרייסן, די צווייגן אפברעכן, אבער נישט די קרוינען. שטארקע טיף פארווארצלטע ביימער קענען ווינטן נישט אויסרייסן, נישט אויסווארצלען. מיר זענען ביימער אייביגע, וואס גיבן די וועלט פירות שפייזנדיגע, מיר וועלן אייביג זיין. ס'איז נאר א דורכוויינדיגער ווינט. נישט פארצווייפלען מיין קינד. דאס האט ער געשריבן אין לאדזשער געטא 1940. דאס איז אויך איבערגעזעצט אויף ענגליש, אויף העברעאיש. מיר האבן זייער ליב געהאט, דאס הייסט אינדערהיים, די עלטערן האבן זייער ליב געהאט מדינת ישראל, ווייל מיין טאטע האט געהאט א ברודער יוסף און א שוועסטער לוצ'י וואס זענען געקומען קיין ישראל. מיין מאמע האט געהאט אויך א ברודער און א שוועסטער וואס זענען געקומען וואוינען, און דאס איז ווען בן גוריון איז געקומען קיין אמעריקע דאס ערשטע מאל ווי פרעמיער, און דא מיין מאמע האט אונז געקויפט אן אמעריקאנער פאן און אויך א ישראל'דיגע פאן, און דאס איז געווען Fifth Avenue. און מיין טאטע איז, מיין עלטערן האבן געטראכט אמאל קומען מאכן עליה, אבער מיין טאטע איז יונג אוועק אין עלטער פון 62 יאר, און מיין מאמע האט באשלאסן אים איבערפירן, זיין קערפער איבערפירן קיין הר הזיתים אין ירושלים. 26 יאר שפעטער איז מיין מאמע אויך באערדיגט געווארן, מיר האבן געברענגט איר קערפער פון ניו יארק. און זיי ליגן אין אַ הייליק אָרט, הר הזיתים אין ירושלים. אין עטליכע וואכן ארום, מיין מאמע האט א 20סטער יארצייט, און די טאטע האט 46סטן יארצייט. דאס הייסט, נאך זייער טויט האבן זיי געמאכט עליה. מיין טאטע האט מיר געשריבן א דעדיקאציע: מיין ליבע טאכטער ביילע סווער, א מתנה מיין ספר'ל, געשאפן מיט יסורים און טרערן, אלס א גייסטיגע מצבה פאר דיינע עלטער עלטערן און משפחה, וואס זענען אומגעבראכט געווארן דורך די דייטשן און זייערע מיטהעלפער, ימח שמם, אין תש תשה. איך בין זיכער אז דו וועסט פארזעצן מיין אידעי מיט שעפערישן ווארט, סיי מיט דער פעדער און סיי בפה. איך האב שפעטער פארשטאנען אז דאס איז זיין צוואה, און איך דאנק אייך פאר העלפן מיר אויספירן זיין צוואה. א גרויסן דאנק. זהו. זייער פערזענליך, זייער אינטים, מיר פילן זיך אלע א טייל פון דיין משפחה, פון דער קליינער משפחה, אבער אלע צוזאמען זענען מיר שטארקער. אויכעט כ'וויל ווידער באדאנקען ירמיהו אהרן פאר זיין לעקציע, באלערנדיגע לעקציע, וואס איז וויכטיג מען זאל עס באקומען אויכעט שריפטליך, און יעצט האט יעדער איינער א געלעגנהייט צו שטעלן א פראגע. דערוויילע לאמיר עס מאכן דירעקט, ווער ס'האט א פראגע קען אויפהייבן די האנט און פרעגן, אויב ס'וועט זיין קאמפליצירט קענט איר עס טון דורך טשעט, אריינשרייבן אייער פראגע אויף ענגליש, אויף אידיש, און אונזערע לעקטארן וועלן ענטפערן. איך האב א פראגע צו בעלאן. ווייסטו אביסל וועגן דער טרעפונג פון דיין פאטער ירחמיאל מיט אנדערע אידישע שרייבערס אין אמעריקע, אויסער דעם ייווא, יא, נאר פערזענליכע קאנטאקטן מיט פאעטן, אידישע שרייבערס אין ניו יארק, אין אמעריקע? Right, דו זעסט מיך? איך האב אייך פארלוירן א מינוט. עס קען זיין, דו הערסט מיך? יא, אבער איך וויל אלע זאלן הערן, נישט נאר דו. אבער א מינוט, איך בין ארויס עפעס, איך ווייס נישט, א מינוט. זאל איך איבערחזר'ן מיין פראגע? ניין, איך האב דיך געהערט, נאר איך זע זיך נישט. מיר הערן אייך, בעלא. מיר הערן דיך. יא, און מיר זעען אייך אויך. אה, יופי, איך זע זיך נישט. יא, אין ניו יארק, וויאזוי זאל איך זאגן, שרייבער זענען נישט געווען פריינט, דאס הייסט, זענען געווען קאלעגעס. דורכן טאטן בין איך געווען למשל ביי יצחק באשעוויס סינגער אינדערהיים, איך בין געווען ביי אהרן צייטלין, איך בין געווען ביי שיע טענענבאום, ער איז געווען פריינדליך מיט די אלמנה פון יעקב מעסטל, פרוי מעסטל, רייזל זשיכלינסקא איז געווען ביי אונז אינדערהיים אסאך מאל, און איך מיין שרייבער זענען מקנא איינער צום צווייטן און זענען נישט גוטע חברים, אבער ס'איז געווען א געזעלשאפט לעבן, ער איז געווען אין אידישן פען קלוב און אויפגעטראטן אויף פארשידענע אווענטן און אין די אידישע פרעסע, ער האט אממערסטן געשריבן פאר דער טאג, מארנינג זשורנאל, אין יענע צייטן. און אלע וואס זענען געקומען צו אונז אהיים האבן גערעדט אידיש, איך האב געמיינט די גאנצע וועלט רעדט אידיש, און איך האב געמיינט אז אלע זענען געווען אין חורבן און האבן איבערגעלעבט, איך האב קיין אנדערע זאך נישט געוואוסט אחוץ דעם. צווישן די אידישע שרייבער איז געווען עמיצער אויך וואס איז געקומען פון די לאגערן און ער איז געווען נאענט צו אים אדער ניין? אין די לאגערן? געטאס, לאגערן, וואס האט זיך געראטעוועט און געקומען קיין אמעריקע נאך נאכן קריג, ווייסטו? ניין. ניין. עס מוז ניט זיין, איך פרעג נאר. ניין, ער איז אויך געווען יעצט, אפראפאו, מיט ה' לייוויק האט ער זיך אויך, איך האב געפינען בריוו פון לייוויק אין מיין טאטנ'ס ארכיוו אין ייווא. אה, גוט. האסט עס פאטאקאפירט, שטעל איך זיך פאר. יא, זיי האבן געהאט עפעס, זיי האבן זיך צעווערטלט אז לייוויק האט געמיינט אפילו יענע אידן וואס זענען געווען נו, מיטהעלפער האבן אויך געליטן, דאס הייסט אלע אידן, עס מאכט נישט אויס וואס זיי האבן געטאן, האבן געליטן אין צייט פון דער מלחמה אין חורבן. יא. דניאל, יישר כח. נישט מיר, נישט מיר. ווער רעדט? אונזערע געסט. אלעס גוט, זיי געזונט און שטארק. דו דארפסט ארויס, אלכסנדר. אלכסנדר הורוביץ. אני אהיה בקשר איתך, תודה. יופי, יופי, דער פאטער פון ניצן הורוביץ, דער כנסת דעפוטאט. א דאנק פאר זיין מיט אונז. אלעס גוט. ירמיהו, געדענקסטו עפעס א געוויסן ארט אדער ווארט וואס איז געווען זייער זייער שווער איבערצוזעצן אויף ענגליש, א סיטואציע וואס איז דיר געווען ספעציעל שווער? איך שטעל זיך פאר מער ווי איינע, יא, אבער וואס קומט דיר צום געדאנק? ס'איז געווען פאראן אסאך וואס זענען געווען שווער, ווייל איך האב געדארפט, מ'דארף באהערשן עטליכע מיני ווארט אוצרות, למשל מ'דארף באהערשן טערמינאלאגיע פאר מלחמה, און נישט איידער מ'רעדט וועגן לאגערן דארף מען רעדן וועגן מלחמה פון געווער און אויך מלחמה באמבעס, פאראן פארשידענע מיני באמבעס, למשל באמבעס פשוט חרוב צו מאכן, און באמבעס אויך צו מאכן פייער. צו ברענען און צו וואס מאכט אפשר א גרעסערע רושם. פאראן עראפלאן טערמינען וואס איך האב אפילו נישט געוואוסט אויף ענגליש, איז איך האב דאס אויך געדארפט באהערשן. ס'איז פאראן א, רחמיאל בריקס האט געקענט זייער אסאך שפראכן, פארשטייט זיך, פארשטייט זיך אידיש, פארשטייט זיך העברעאיש, פארשטייט זיך פויליש, אויך רוסיש, זייער גוט געקענט דייטש אויך, און ס'איז פאראן אסאך דייטש אין דעם בוך, איז איך האב געדארפט באשליסן ווי אזוי צו פרעזענטירן די אלע שפראכן, און אויך, ס'איז אויך אין בוך אסאך מענטשן וואס א היינטיגע עולם קען נישט די מענטשן, איז איך אליין האב געדארפט פארשן און געמאכט א רשימה דראמאטיס פערסאנאי פון די אלע מענטשן וואס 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 זענען אין בוך. אן אינדעקס. און אויך א גלאסאר האב איך געדארפט צוגרייטן. און ער אליין האט איבערגעזעצט, למשל ווען ער האט גענוצט א פוילישע טערמין האט ער אנגעהאלטן די פוילישע טערמין און אין פארענטעסיס יא האט ער געשטעלט א אידישע איבערזעצונג, איז דאס איז מיר געווען זייער אינטערעסאנט, איז ער האט געוואלט אנהאלטן דעם אריגינעלן שפראך און אויך איבערזעצן פארן עולם, איז די אלע זאכן האב איך געדארפט האבן א סטראטעגיע ווי אזוי דאס צו טון. דניאל, איך האב געוואלט נאך צוגעבן, איך האב געוואלט, איך זיץ אין ישראל, און איך האב געוואלט באגריסן עטליכע פון מיין משפחה וואס האבן זיך פארבינדן דא אויף זום, קודם כל מיין שוועסטער מרים וואס וואוינט אין אמעריקע אין ברוקלין, מיין ערשטע קוזינקע, מיין באליבטע קוזינקע נורית, נורית וואס זיצט אין ניו יארק, זי איז די טאכטער פון ליבע לוטשע וואס מיר האבן דערמאנט, מיין טאטע'ס שוועסטער, ישי פעלדמאן, מיר האבן געזען בילדער פון ר' מענדל פעלדמאן און באשע פעלדמאן, דאס איז א פלימעניק ישי פעלדמאן מיט זיין משפחה, און הדסה גור אריה, און וועם האב איך פארגעסן? אה, און מיין קוזינקע משפחת קאגען, מירעלע קאראל אין קאליפארניע, דאס הייסט דאס איז ממש אינטערנאציאנאל, יא. איך לייען פאר מירעלע קאראל פון קאליפארניע באגריסט און זאגט טייערינקע שכוח דיר און אהרנען אויסגעצייכנט, שלמה רישטיג זאגט כל הכבוד בעלא. יישר כח למפעל החיים המפואר שלך. אה, יפה. אויף ענגליש, אויף אידיש און אויף העברעאיש. זייער הארציגע ווערטער, שפעטער קענט איר אלע זען אין טשאט, יא? איך האף, יא. איך וויל באדאנקען אויך דעניעל גלאי, אויך נטע, בית לייוויק פאר דאס געלעגנהייט. פאר מיר איז אן אויסערגעווענליכע יום טוב אז אפילו 46 יאר שפעטער, ווי מיין טאטע לעבט נישט, זיין ליטערארישע ירושה גייט ווייטער, און אין מיינע אויגן דאס הייסט ער לעבט. פונקט אזוי. האסטו עפעס פלענער ווי אזוי ווייטער אנצוגיין? קודם כל, מיר האבן שוין עטליכע זום טרעפונגען, מיר וועלן אויפטרעטן אין ייווא דעם 22. סעפטעמבער, אבער אויף ענגליש. די United States Holocaust Museum וועט זיין אין אקטאבער, אין ווינער Holocaust Library דעם 29. סעפטעמבער, און אזוי, מיר ווילן עס פארשפרייטן פשוט, מענטשן זאלן וויסן דערפון. יא. און אויב מען וויל קויפן דאס בוך, דארף מען עס באשטעלן אויף Amazon, אדער Book Depository, יא. זאג נישט דעם פרייז פון דעם בוך, ווייל אונזער עולם וועט זיך שטארק דערשרעקן, יא? אבער אפשר בעטן ביי אייערע ביבליאטעקן אז זיי זאלן באשטעלן און קויפן, ווייל ביבליאטעקן פארשטייט זיך האבן מער געלט. אוניווערזיטעט, דאס בוך קאסט $100 דערווייל. וואס הייסט hardcover? דער פארלאג האט געזאגט אין א יאר ארום וועלן זיי עס מאכן soft cover, וועט עס נאר זיין $45. זיי האבן געזאגט אז אויב מען האט שוין פארקויפט גענוג עקזעמפלארן פון באטאפלטע אויסגאבע, קען מען באטראכטן וועגן א בראשירטע אויסגאבע, אבער מיר זענען נאכנישט זיכער אז ס'וועט זיין א בראשירטע אויסגאבע. דערפאר בעטן מיר דעם עולם צו קויפן און באשטעלן, באשטעלן און קויפן. אז די ביבליאטעק זאל באשטעלן, יא. יא. זייער פיין. נו גוט. בעלא, קענסטו דערציילן? עפעס ער פרעגט? דאס איז מירעלע. קענסטו דערציילן? מירעלע, היי! היי. קענסטו דערציילן וואס דו האסט געהאט בדעה צו טון אויב עס וואלט נישט געווען קיין פאנדעמיע? אה, אוי, איך האב געשריבן א מוזיקאלישע פארשטעלונג ווי איך דערצייל און איך זינג, וואס הייסט a one-woman show, My Father's Daughter, מיין טאטע'ס טאכטער, און מיין פלאן איז געווען, מיין קוזינקע נורית ווייס און מירי ווייס, איך האב געזאלט פארן אין מערץ קיין אמעריקא און אויפטרעטן זעקס מאל אין ניו יארק, ענגליש, אידיש, באסטאן, סאן דיעגא, סאן פראנציסקא, לאס אנדזשעלעס, מיט מיין מוזיקאלישע פראגראם, אבער קאראנא. און מיר האבן געטראכט, איך און ירמיהו, אויב איך בין שוין דארט, וועל איך, דאס בוך וועט דערווייל ארויסגיין, וועט מען ארומפארן צו פארשידענע אוניווערזיטעטן און אויך פארקויפן. און פארשטייט זיך, גארנישט איז ארויס פון דעם, אז לכל הפחות האט מען זום. יא, דאס איז אויך גוט. יא, מירעלע, אם ירצה השם, אמאל וועל איך נאך צוקומען קיין לאס אנדזשעלעס צו דיר. אפשר קען מען אמאל פארליינען דיין טאטנ'ס פיעסע אין זום, יא, א גרופע אקטיארן, פארליינערס, דאס איז נישט קאמפליצירט דורכצופירן. הלוואי, דאס איז אויך א געדאנק, יא. גוט, אויב ס'נישטא מער קיין פראגעס, ס'דא עמיצער וואס וויל פרעגן, באמערקן, אויפקלערן? אויב ניין, וועלן מיר דא פארענדיגן. איך וויל אייך זאגן, ס'איז שווער זיך צו שיידן. די טעמע איז זייער א שווערע. מיר האבן גערעדט וועגן געטא לאדזש און פון אומגעקומענע משפחות און נאענטע מענטשן, אבער מיר האבן אויכעט גערעדט וועגן איבערגעבן א רייכע ליטערארישע מענטשליכע ירושה, און איר ביידע האט עס אזוי שיין געטון. א גרויסן דאנק אייך, ירמיהו און בעלא, און לאמיר זיך טרעפן נאר אויף שמחות. אמן, און איך דאנק אלע פארן זיך פארבינדן אין זום. טאקע, מען זאל זיך אפהיטן און אלע בלייבן געזונט. א דאנק. שלום, שלום. יישר כח דעם איבערזעצער. אַ האַרציקן דאַנק. גרוסן פֿון בית לייוויק, תּל-אָבֿיבֿ, וווּ איך געפֿין זיך איצט. שלום, שלום. ווידערזען ביזן קומענדיקן מאָל. שלום, שלום, אַלעמען.